ujung barat daya Pasifik, ada negeri yang lahir dari api dan es, tempat gunung berapi bernafas, gletser merayap, dan fjord raksasa menelan kabut setiap pagi. Di sini, setiap lembah menyimpan legenda, setiap danau memantulkan wajah gunung, dan hutan menjadi rumah bagi kehidupan unik yang tak ditemukan di tempat lain. Bagi suku Maori, alam adalah leluhur, gunung adalah penjaga, danau adalah sumber kehidupan, dan bintang adalah pemandu abadi. Kini, mari kita jelajahi keajaiban alam Selandia Baru, dari fjord megah hingga cahaya kosmik di langit selatan. Sebuah perjalanan melintasi negeri yang disebut sebagai salah satu paling indah di dunia. Fiordland National Park. Di ujung barat daya Pulau Selatan Selandia Baru, terbentang salah satu taman nasional paling megah di dunia, Fiordland National Park. Dengan luas lebih dari 12.000 km persegi, kawasan ini adalah panggung alam purba yang masih liar, tempat gunung, hutan hujan, dan fjord raksasa berpadu jadi satu. Ikon paling terkenal di sini adalah Milford Sound, fjord dengan tebing batu menjulang dan air terjun yang jatuh ratusan meter langsung ke laut. Saat hujan turun, ratusan air terjun baru bermunculan, menjadikannya salah satu pemandangan paling dramatis di bumi. Tak jauh dari sana ada Doubtful Sound, lebih luas, lebih dalam dan sunyi, rumah bagi lumba-lumba, anjing laut hingga penguin langka. Fiordland juga surga bagi para pendaki. Jalur Milford Track yang disebut The Finest Walk in the World membawa pengunjung melintasi hutan berlumut, lembah hijau, hingga air terjun Sutherland Falls. Ada juga Kepler Track dan Roudburn Track, masing-masing menyuguhkan danau glasial, punggung bukit, dan panorama Southern Alps yang menakjubkan. Namun keajaiban Fiordland tak hanya di darat. Di bawah permukaan Milford Sound ada fenomena unik. Lapisan air tawar gelap menutupi air laut, memungkinkan koral hitam dan biota laut dalam tumbuh di kedalaman dangkal. Sebuah keajaiban laut yang jarang ditemui di tempat lain. Fiordland juga menjadi rumah bagi satwa liar yang langka seperti burung takahe yang sempat dianggap punah dan kea, nuri gunung yang cerdas sekaligus usil. Mengunjungi Fiordland bukan hanya perjalanan wisata, tapi pengalaman untuk merasakan betapa agungnya alam. Di sini, kabut yang turun di pegunungan, suara gemuruh air terjun, dan kesunyian fjord raksasa seolah mengingatkan kita, manusia hanyalah tamu kecil di panggung megah bumi ini. Hobbiton. Di lembah hijau Waikato, pulau utara Selandia Baru, ada sebuah desa dongeng yang hidup di dunia nyata, Hobbiton. Inilah kampung para hobbit dalam The Lord of the Rings dan The Hobbit. Di sini, kita bisa melihat pintu-pintu bundar berwarna cerah di perut bukit, kebun kecil yang rapi, hingga Back End, rumah legendaris Bilbo dan Frodo. Ada juga Party Tree, tempat pesta ulang tahun Bilbo, serta The Green Dragon Inn, kedai tempat pengunjung bisa menikmati minuman ala Shire. Peter Jackson memilih tempat ini karena bukitnya mirip Shire, ciptaan Tolkien. Setelah syuting selesai, set ini tidak dibongkar, melainkan dijaga hingga menjadi salah satu destinasi wisata paling ikonik di dunia. Mengunjungi Hobbiton bukan sekedar melihat lokasi film, tapi masuk ke dunia fantasi yang terasa nyata, seolah Gandalf dan para hobbit bisa muncul kapan saja di balik pintu bulat kecil itu. Mount Cook, Aoraki, South Island. Setinggi 3.724 meter, Aoraki, Mount Cook adalah atap Selandia Baru, puncak tertinggi yang sekaligus simbol spiritual. Nama Maori, Aoraki, berarti awan yang menusuk langit.
Benar saja, gunung ini sering tertutup kabut seolah menusuk awan dengan mahkotanya. Sir Edmund Hillary, penakluk Everest pertama, mengasah keterampilannya di sini. Gunung ini bukan hanya monumen geologi, tapi juga medan latihan jiwa, menghadapi badai, ketakutan, dan keterbatasan manusia. Aoraki adalah tempat di mana ambisi dan kerendahan hati bertemu dalam bayang-bayang salju abadi. Lake Wakatipu, Otago, South Island. Danau berbentuk zigzag sepanjang 80 km ini memiliki legenda. Nafas raksasa yang tidur di dasarnya membuat air danau naik turun setiap 25 menit. Lake Wakatipu adalah jantung Queenstown, dikelilingi pegunungan The Remarkables. Di pagi hari, kabut menyelimuti permukaan. Di senja, cahaya oranye memantulkan gunung ke dalam air. Namun di balik pesonanya, ada aura misterius. Seakan danau ini hidup, bernafas, dan menyimpan rahasia purba yang hanya bisa dipahami oleh mereka yang berani menatapnya dalam-dalam. Pegunungan bernama The Remarkables tak sekedar nama, mereka benar-benar luar biasa. Berdiri tegak di tepi Lake Wakatipu, barisan puncaknya lurus seakan diukir dengan penggaris. Di musim dingin, salju menjadikannya surganya ski. Di musim panas, batuannya memantulkan cahaya emas matahari sore. Legenda Maori mengatakan gunung ini terbentuk dari pertempuran para dewa, meninggalkan luka abadi di bumi. The Remarkables adalah bukti bahwa alam punya selera drama, menciptakan lanskap yang memaksa siapapun berhenti dan kagum. Lake Wanaka, Otago, South Island. Tenang, luas, dan dikelilingi pegunungan. Lake Wanaka sering disebut sebagai saudara lebih lembut dari Wakatipu. Ikon terkenalnya, pohon tunggal yang tumbuh dari air, dikenal sebagai That Wanaka Tree. Pohon ini menjadi simbol keteguhan, berdiri sendirian tapi tetap hidup di tengah danau. Wanaka adalah pertemuan sempurna antara ketenangan dan keagungan. Huka Falls, Waikato, North Island. Air sungai Waikato, sungai terpanjang di Selandia Baru, menyempit ke celah sempit sebelum meledak menjadi Huka Falls. Lebih dari 220.000 liter air per detik jatuh, menghasilkan suara gemuruh yang bisa dirasakan di dada. Warna airnya biru kehijauan, berbusa putih, memantulkan kekuatan murni alam. Di sini, manusia bisa benar-benar merasakan energi bumi, bukan sekadar melihatnya. Huka Falls adalah simbol kekuatan air yang tak bisa dijinakan. Waitomo Glowworm Caves, Waikato, North Island. Bayangkan sebuah dunia di bawah tanah, di mana langit malam tidak ada di atas kepala, tapi justru di dalam gua. Waitomo Caves terkenal karena ribuan glowworm, larva bercahaya yang menggantung di langit-langit gua, memancarkan cahaya biru kehijauan. Saat perahu kecil meluncur di sungai bawah tanah, suasananya seakan menembus galaksi lain. Cahaya bintang buatan alam ini membuat siapapun terdiam, merasakan bahwa keindahan sejati sering tersembunyi di kegelapan. Cathedral Cove, Coromandel, North Island.
Di tepi pantai Coromandel ada lengkungan batu alam raksasa yang disebut Cathedral Cove. Tebingnya berbentuk gerbang megah, menghubungkan dua pantai berpasir putih dengan laut biru jernih. Tempat ini pernah jadi lokasi syuting film Narnia karena memang terasa seperti pintu menuju dunia lain. Rotorua Geothermal Wonderland, North Island. Rotorua adalah jantung aktivitas geothermal Selandia Baru. Tanahnya beruap, kawah mendidih, dan kolam lumpur panas bergolak. Di Taman Waiotapu ada Champion Pool, kolam berwarna oranye kehijauan yang mengeluarkan gelembung gas seolah berpesta abadi. Aroma belerang mungkin menusuk, tapi pemandangan alamnya benar-benar tak terlupakan. Bumi di sini hidup, bernafas, dan melepaskan kekuatannya ke permukaan. Pancake Rocks dan Blowholes, Punakiki, South Island. Di pantai barat, laut menggempur formasi batu kapur yang berbentuk lapisan-lapisan tipis seperti tumpukan panekuk. Saat ombak besar menghentam, air laut terhempas ke udara lewat celah bebatuan, menciptakan semburan alami setinggi belasan meter. Suara gemuruhnya seperti ledakan meriam. Alam di sini tidak hanya diam, tapi juga bermain-main dengan kekuatannya. Abel Tasman National Park, Nelson, South Island. Taman nasional ini terkenal dengan pantai berpasir emas, hutan pesisir, dan air laut sebening kristal. Farewell Spit, sebuah lidah pasir sepanjang 34 km yang menjorok ke Laut Tasman. Dari udara, bentuknya terlihat seperti ekor naga emas. Ini adalah rumah bagi ribuan burung migrasi, menjadikannya salah satu cagar alam paling penting di Selandia Baru. Berjalan di sini serasa berjalan di ambang dunia, di mana daratan berakhir dan lautan tak berujung dimulai. Golden Bay, Nelson, South Island. Golden Bay adalah surga yang sering terlewat oleh wisatawan. Pantai luas dengan pasir keemasan, laut biru hijau, dan suasana yang damai. Di dekatnya ada gua bawah tanah besar seperti Te Waikoropupu Springs yang airnya dikenal sebagai salah satu yang paling jernih di dunia. Tempat ini adalah paduan spiritual dan alami, sering dianggap suci oleh Maori karena kejernihannya melambangkan kesucian jiwa. Cape Reinga, Northland, North Island. Di ujung paling utara Selandia Baru ada sebuah tanjung yang sangat sakral. Cape Reinga adalah tempat di mana Samudra Pasifik bertemu Laut Tasman. Arusnya bertabrakan dengan kekuatan dahsyat, menciptakan pusaran ombak putih. Bagi Maori, tempat ini adalah gerbang ruh menuju alam baka. Ruh leluhur diyakini melompat dari pohon purba di tebing menuju pulang ke tanah leluhur Hawaiki. Pemandangannya bukan hanya indah, tapi juga spiritual. 90 Mile Beach, Northland, North Island. Pantai panjang tanpa akhir membentang 88 km di pesisir barat laut. Hamparan pasir emas dan ombak samudra Tasman menjadikannya seperti jalan raya alami. Bahkan, pantai ini benar-benar digunakan sebagai jalur lalu lintas kendaraan saat surut. Matahari terbenam di sini menciptakan garis cahaya keemasan sepanjang horizon, menjadikannya salah satu pantai paling epik di dunia. Kaikoura Coast, Canterbury, South Island. Bayangkan, berdiri di tepi laut, lalu hanya beberapa kilometer dari pantai, laut langsung jatuh ke jurang terdalam. Itulah Kaikoura Coast,
tempat pegunungan bersalju Southern Alps bertemu Samudra Pasifik. Laut di sini kaya nutrisi, menjadikannya rumah bagi paus sperma jaksa, lumba-lumba, dan anjing laut. Di musim tertentu, paus biru, makhluk terbesar di dunia, sering melintas. Rasanya seperti Selandia Baru membuka panggung bagi salah satu pertunjukan alam paling agung di dunia, tarian raksasa laut di hadapan gunung bersalju. Marlborough Sounds, South Island. Di ujung utara Pulau Selatan, laut memecah daratan menjadi ribuan keluk, semenanjung, dan pulau-pulau kecil. Dari udara, Marlborough Sounds terlihat seperti labirin biru kehijauan yang tak ada ujungnya. Airnya tenang, dikelilingi perbukitan hijau. Di sini, lumba-lumba dan burung langka sering muncul. Bagi pelaut, setiap tikungan membawa kejutan. Teluk rahasia, pantai sepi, atau dermaga kecil nelayan. Tempat ini adalah surga yang terpecah-pecah, seolah bumi dengan sengaja membuatnya sebagai mozaik indah. Queen Charlotte Trek, salah satu jalur trekking paling terkenal di Selandia Baru, membentang 70 km di sepanjang Marlborough Sounds. Trek ini membawa pejalan kaki melewati hutan asli, tebing tinggi dengan pemandangan laut, dan padang rumput luas. Queen Charlotte Trek bukan hanya perjalanan fisik, tapi juga perjalanan batin, membawa manusia lebih dekat dengan kesunyian dan keagungan alam. Mount Taranaki, North Island. Gunung berapi berbentuk kerucut sempurna, menjulang 2.518 meter di pesisir barat North Island. Dari kejauhan, bentuknya nyaris simetris sempurna, membuat banyak orang membandingkannya dengan Gunung Fuji di Jepang. Saat awan melingkari puncaknya, Taranaki tampak seperti raksasa yang sedang bersembunyi. Dalam legenda Maori, gunung ini dulunya tinggal di tengah North Island, tetapi terusir setelah kalah dalam perebutan cinta, lalu berjalan ke barat. Kisahnya membuat gunung ini bukan hanya indah, tapi juga penuh jiwa. Egmont National Park mengelilingi Gunung Taranaki. Taman nasional ini seperti dunia yang berbeda. Hutan hujan lebat di lereng bawah dipenuhi pakis raksasa dan pohon kuno yang diselimuti lumut hijau. Semakin tinggi, hutan berubah menjadi padang subalpin dengan bunga liar sebelum akhirnya berganti jadi lanskap batu vulkanik. Perubahan ekosistem dari dasar hingga puncak gunung membuat taman ini seperti miniatur dunia, semua dalam satu tempat. Arthur's Pass, Canterbury, South Island. Sebuah jalur pegunungan yang menghubungkan pantai barat dan timur Pulau Selatan. Tebing curam, lembah hijau, dan sungai berkelok-kelok menciptakan pemandangan dramatis. Kabut sering turun, menambah suasana mistis. Arthur's Pass adalah gerbang menuju dunia liar Southern Alps, tempat manusia merasa kecil di hadapan keagungan gunung. Mount Cook National Park, South Island. Taman nasional ini adalah rumah bagi lebih dari 140 puncak gunung dan 72 gletser, termasuk Aoraki, Mount Cook. Lanskapnya kasar, liar, dan megah. Jalur Hooker Valley Track membawa pengunjung melintasi jembatan gantung di atas sungai es, padang bunga alpin, hingga akhirnya tiba di Danau Gletser dengan pemandangan gunung tertinggi di negeri ini. Tempat ini adalah jantung pegunungan Selandia Baru, simbol dari keindahan murni yang tidak bisa dijinakkan. Moeraki Boulders, Otago Coast, South Island.
Di pantai Kokoe, bola-bola batu raksasa berdiameter hingga 3 meter tersebar di pasir. Mereka tampak seperti telur naga atau bola dunia purba yang terlempar ke pantai. Dalam legenda Maori, batu-batu ini adalah sisa-sisa labu dan keranjang dari kano leluhur yang karam. Secara ilmiah, batu ini terbentuk jutaan tahun lalu melalui proses geologi unik. Tapi saat berdiri di sampingnya, sulit menolak perasaan bahwa mereka adalah peninggalan misterius dari dunia lain. Fiordlands Lake Manapuri, Southland, South Island. Diapit pegunungan yang terjal dan berhutan lebat, Lake Manapuri sering disebut sebagai danau terindah di Selandia Baru. Permukaannya berkilau, memantulkan langit biru dan puncak bersalju yang menjaganya. Danau ini juga menyimpan salah satu bendungan tenaga air terbesar, tersembunyi jauh di bawah tanah. Namun, meski manusia sudah menambah jejaknya di sini, aura danau tetap liar dan suci. Bagi banyak orang, Lake Manapuri adalah pintu gerbang menuju keheningan sejati Fiordland. Lake Tenaau, Southland, South Island. Danau terbesar di Pulau Selatan dengan 3 teluk panjang yang menjorok jauh ke pedalaman gunung. Tenaau adalah titik awal menuju Milford Sound, tapi keindahannya sendiri sering terlewatkan. Dari tepiannya, kabut tipis sering bergulung di atas air, sementara burung-burung asli seperti takahe yang langka menjadikan kawasan ini rumah. Aspiring National Park. Di jantung South Island, Selandia Baru, berdiri Aspiring National Park, negeri gunung dan gletser yang liar dan megah. Dari puncak Mount Aspiring setinggi 3.033 meter, gletser turun menuju lembah hijau, melewati hutan beach purba, tempat burung kea dan itik biru wio hidup. Di sini, alam memadukan kerasnya tebing batu dengan lembutnya hutan, sunyi lembah dengan gemuruh sungai, jalur-jalur trekking seperti Rob Roy Glacier dan Matukituki Valley mengantar manusia menyusuri panorama yang tak terlupakan. Aspiring adalah mahakarya alam, warisan dunia yang membuat setiap tamu merasa kecil namun penuh kagum di hadapan semesta. Mount Tongariro, North Island. Selain jalur lintasnya yang terkenal, gunung ini sendiri adalah keajaiban. Kawah-kawahnya berwarna merah dalam, danau zamrud bersinar di tengah padang lava, dan uap belerang keluar dari tanah. Tongariro adalah gunung berapi yang masih hidup, simbol kekuatan bumi yang terus membentuk Selandia Baru. Dalam budaya Maori, ia adalah gunung Saku, tempat legenda dan mitologi bercampur dengan kenyataan geologi. Southern Lights, Aurora Australis, dan akhirnya keajaiban pamungkas, Aurora Australis, cahaya selatan. Di malam musim dingin, langit Selandia Baru bagian selatan tiba-tiba menyala hijau, ungu dan merah. Tirai cahaya ini menari di horizon, seolah bumi sedang membuka jendela ke kosmos. Tidak semua orang beruntung melihatnya, tapi bagi yang sempat, pengalaman itu akan tertanam seumur hidup. Langit hidup, bumi berkilau, dan manusia hanya saksi kecil dari pertunjukan kosmis yang tak ternilai harganya. West Coast Glaciers, South Island. Pantai barat Pulau Selatan adalah rumah bagi salah satu fenomena paling unik di dunia, yaitu gletser yang turun hampir menyentuh laut. Franz Joseph dan Fox Glacier adalah dua yang paling terkenal, tapi seluruh kawasan ini adalah dunia es dan hutan yang bertabrakan. Hanya di Selandia Baru, manusia bisa melihat pakis tropis tumbuh di kaki gletser, seolah bumi sedang bermain-main dengan logika iklim.
Lake Matheson, West Coast, South Island. Danau kecil ini mungkin terlihat biasa, tapi saat cuaca cerah, ia berubah jadi cermin sempurna. Gunung Cook dan Gunung Tasman, dua puncak tertinggi Selandia Baru, terpantul jelas di permukaannya. Saat matahari terbenam, warna langit bercampur dengan refleksi gunung di air, menciptakan ilusi dunia kembar. Satu di atas, satu di bawah. Lake Matheson membuktikan bahwa keindahan sejati sering hadir dalam kesederhanaan. Tasman Glacier, Aoraki Mount Cook, South Island. Di jantung pegunungan Southern Alps terbentang Tasman Glacier, sungai es terbesar di Selandia Baru. Panjangnya lebih dari 23 km, mengalir perlahan tapi pasti, seolah waktu beku sedang bergerak. Es putih berkilau, retakan biru tajam, dan danau gletser di ujungnya dipenuhi bongkahan es raksasa yang terlepas dari tubuh sang raksasa. Di balik keindahan itu, ada ironi. Gletser ini terus menyusut akibat perubahan iklim. Setiap bongkahan es yang pecah adalah pengingat bahwa keajaiban alam pun rapuh dan manusia hanya bisa menjadi saksi bisu dari perubahan abadi bumi. Southern Alps, South Island. Membentang sepanjang 500 km, Southern Alps adalah tulang punggung Pulau Selatan. Puncak-puncaknya terjal dilapisi salju abadi dengan gletser yang turun ke lembah hijau. Di musim dingin, mereka jadi surga ski. Di musim panas, jalur pendakian terbuka menyingkap lembah bunga alpin. Southern Alps adalah laboratorium alam, tempat lempeng tektonik bertubrukan, tempat hujan dan salju membentuk dunia baru, dan tempat manusia belajar arti keagungan alam yang tak bisa dijinakan. Lake Hawea, Otago, South Island. Berjarak hanya beberapa kilometer dari Wanaka, Lake Hawea menawarkan suasana yang lebih sunyi. Airnya biru tua, dikelilingi perbukitan gundul dan gunung bersalju. Angin sering bertiup kencang, menciptakan riak yang berkilau di bawah sinar matahari. Tak banyak hiruk-pikuk turis di sini. Hawea adalah tempat di mana seseorang bisa merenung dalam hening, hanya ditemani suara angin dan ombak kecil yang memukul pantai berbatu. Lake Tekapo, Canterbury, South Island. Danau berwarna biru susu ini tercipta dari tepung gletser, partikel halus es yang terhancur. Lake Tekapo terkenal dengan gereja gembala yang baik, berdiri kecil di tepiannya, menjadi simbol kesederhanaan di tengah keagungan alam. Namun pesona utama Tekapo justru muncul di malam hari. Langitnya yang gelap, jauh dari polusi cahaya, membuatnya menjadi salah satu tempat pengamatan bintang terbaik di dunia. Saat Bima Sakti terhampar, Tekapo berubah dari danau biasa menjadi jendela menuju semesta.